Wah, angkat dan bau. Bareng kamu anu. Au, au. Bareng-bareng. Aruan, turun, turun. Sekediq, wah. Sekediq, wah, sekediq. Bareh kangken bet ariq te bareng-bareng. Bini naran ndeq mauq beh. Oh, aduh. Oh, bet. Buka aku nu, bet nayak ndeq man mauq. Halo. Gandong endah separo ni. Gandong dateng bareng. Dateng bareng. Pak RT dong nyala. Aruan, aruan, aruan. Woi, apa bumi ni kanak? Bagawe pulang ni? Oh, pineke. Woi, antai. Astaga, ye bueq buluangku ni, sekanak-kanak ni. Oh, nyalaq tisiqne ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karuna kamat. Cuma ya tebagi ana. Mari juluq sembahyang, timaq cara maling laguq tetep sembahyang. Mantap, paling beriman. Iringi perbuatan dosa dengan perbuatan baik dulu. Tetap teh. Ini betul tolong, eh. Betul tolong, buluan dulu. Oh, boleh. Tulang baik. Oh, oh, oh. Sama. Aruan, ante maju aruan. Yo, pacuan tanah ante. Yo, aku apa acu ni? Ante ni Zikri mundur jari imam, Bang, Irfan jari imam. Ni Pak Elo Zikri lebih berhak daripada ante. Pak dan tante bedeha. Apa kok merasa lebih berhak, ha? Juluqnya kancaku. Yo, ite doang nyata sekediq meni lah, ite lebih paseh, ite lebih rapi. Ite no. Apa ite kadu jubah? Aro jubah. Cara mati speaker kanak-kanak. Ni bejulu ni urus tentang imam ni. Lanjutan. Weh, dengah ne, ite ndai paseh, lampu te coba tes Irfan, paseh masih di mesa, paseh. Pokokne ante tetep jari imam, Irfan. Hai, bani ganggu gugat, meh abah aku hadepi ante mundur sini. Oh, bagus, lamun ngono. Tes, Zik. Biar jangan besar, besar, besar. Besar, besar. Teruskan, Sob. Yuk, pacuan, tupin. Maka meja tanya batur meh piaq jamaah baru, apa ne meh tau hukum? Justru aku jaq beketuan jok kante, maka meh piaq jamaah baru. Yuk, kan jamaahku ne leq posisi utama, ie so harus teturut. Oh, pade ne. Yang penting sembahyang musola. Kelompokku ne ye lueqang kanceku. Maq meq itong ne, sege, due. Nah, kance tesolas ante, kance meq pituq ni ante, sok nurut jok te. Ite tiban sekali kance te. Laguq ite lebih pasif, jadi ite lebih berhak masih musola, kan, deh? Kalau aku sembahyang, sembahyang. Kamu secara fikih, dah. Lo Zikri lebih berhak jadi imam. Dah, kena waq meq, rausan bigi, apa dasar meq kena lebih berhak? Nih, imam lebih soleh daripada imam dia. Oh, wau, itu senemparan meq soleh meno. Imam meq kan rubin tehukum siq Pak Gan, Pak Guru. Iya si meq paran soleh. Eh, lamun masalah tehukum ni jaq lapuq tuh sama tehukum. Eh, jam pada sembahyang apa jam pada begadoh? Ante dunia hitam, ante teduk, be ante ndeq ikut campur ni perdebatan antara orang alim ni. Ante dunia hitam lo, be gelutin lo dunia hitam ni. Wah, pokok Zikri, tetep kamu jadi imam. Eh, aduh ante, jubahku kadu meq ni. Be bait ketanggong de bareh au. Pokokne ante sekedian, ante milu leq jamaahku. Oh, ndeq ku mele, ku piaq tetep jamaah lainan. Soalne makruh teberimam leq dengan si tebenci. Betul. Betul. Aduh, bekejuh-bekejuh ni dia datang jadi imam ni, maju, maju. Maju, maju, maju. Terus, ante, maju, besar. Eh, baik, lapor ke. Minggir, minggir. Aman, aman, aman. Wah, sepamat oneq. Ro, henyet kamar saq oneq no. Maraq kupi bae tao nyet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Yo, kamat ape saq sampe due kali tang leman nyepi? Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Ar-Rahmanir-Rahim. Subhanallah. Ar-Rahmanir-Rahim. Subhanallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Subhanallah. Engke ape ya tuh salaq sebab pada subhanallah, subhanallah. Eh, lamun tesembahyang Zohor kance Asar ndeq tebesuare. Ante merilaq doang ante. Orang pada cakep lalo imam. Sing aku sing jari imam. Tidak tau ne terima hasil. Engkau sosokan disuruh batur menjadi imam. Tau iri dan dengan. Berarti bang teburung sembahyang one ante pada begajoh tini. Arang sudah langsung sembahyang. Orang diri, ada alim, ada besiaq-besiaq lonto, ite dakat teparan dunia hitam, tetep jaga kukuh. Betul. Wah, tapi ya. Weh, aku pada pakai jamet makanya sampai kering halus speaker. Pas, lupa. Niki adian, Pak Guru. Sing, Pak, ite tao jari imam. Paksa, Pak. Saya paksaan tuh kelompok mesaq paksa. Langsung, Pak, ya pada bekeja-keja diri, kanak-kanak ni ngoneq sampai burung sembahyang. Iya, so apa tuh? Dorong Andrian jari imam. Ayo sih, itu bikin dia siadep nyalocon jari imam, Pak. Apa pada pekerjaan? Niki doang ya, Pak. Karena diri lebih berhak sekali dari penuh kelompoknya di kelas telu. Terus karena itu kedian cuma tebeng jatah ngebang doang, Pak. Wajar kan, Pak, lamun telu kelompok itu kan ia lebih memenuhi syarat jadi imam. Lagu itu lebih pas. Itu baik pas. Nah, ini wah gambaran dengan Islam nih, mana kepada nih. Si merasa diri paling kuasa, merasa diri paling pelit, paling luwih. Nah, dia naraq pada milih ngalah, rebutan jadi imam. Lamun dia teturutan ke miliknya, dia teturut dia, terus memisahkan diri dari kelompok. Akhirnya terpimpin isi dengan si awam. Nih jadi imam terus pimpin. Perintah salahan kelompok lo cepat. Ya maju jadi imam karena ante pada nih sepangan. Betul, Pak. Betul, ante. Iya, Pak. Jadi syarat jadi imam no ndeq kita dengan kelompok no mayoritas atau minoritas, organisasi no paling banyak atau sedikit. Ndeq no syarat dengan jadi imam. Ndeq. Dengah no. Aduh, bangun. Dengah nih. Syarat dengan jadi imam no, pertama dengan Islam tentunya. Kedua, wah akil balig. Ketelu, berakal sehat. Niki cepet berakal, Pak. Tedoqan. Berakal no maksudne berakal sehat, ndeqne berakal, berakal no kan jenakal. Nah, cepat. Tedoqan, raos-raos diri kalau andeng pada bareng penjelasan. Nih, tedoq. Jadi syarat jadi imam no, pertama, fasih bacaan. Dan ternyata pada fasihne, maka yang paling banyak paham tentang sunnah Rasulullah. Lamun pada-pada banyak paham tentang sunnah Rasulullah, dari yang lebih tua. Lamun pada-pada toaqne, sai siq lebih waraq. Ya. Waraq no artine menghindarkan diri dari perbuatan dosa. Lamun pada entan waraq, nah, pilih yang paling baik nasabnya. Misal keturunan tuan guru kah, keturunan orang alim. Lamun pada-pada keturunan dengan soleh atau paling bagus nasab pada-pada, ya pilih yang baik pola hidupnya. Pola hidupnya dia disiplin, bangun pagi, terus pokoknya bagus lah. Ndeqne acak-acakan dan hidup. Terus yang selanjutnya, kalau sama-sama baik pola hidupnya, yang cari yang paling bersih pakaiannya. Sama bersih pakaian, cari yang paling lebih tinggi badannya. Kalau sama-sama tingginya, cari yang paling bagus suaranya. Pada bagus suara, cari si lebih gagah. Pada gagahne, cari mbe si wah merariq. Pada wah merariq, pilih si paling lueq seninaqne, si lueq maksudku. Berarti ndeq naraq tesebut si lueq kelompok ne, Pak? Ndeq naraq. Nah, ne ye ne si paling bulu angku no ne kan cotak kendali dait no ada rakyat jadi imam ada makanya bulu angku. Ne wah ye ne, Pak Guru ne. Ini udah sembarangan sih, udah. Betul, ante paling bulu? Niki, Pak, niki nyanyian, Pak. Mantap, udah. Tetu atau ndeq? Tetu, Pak. Paranku doang yang nebis bukal bulu angku tiba-tiba bukal beleq otak doang pada kongkok ya ne. Nah, niwah ni ante. Ternyata ante teimami siq dengan berengkah memaling. Papah meq teimami siq batur pada-pada soleh ya meq kanggo, hanya karena ante lain kelompok. Papah meq teimami siq maling jaq pada patuh meq nurut. Lamun ngene entan meq pada girang berpecah belah, ndeq meq suku angen meq maraq ngene ne, engke siap-siap wah meq gen teimami siq dengan si maraq ngene. Loh, kan ite berinisiatif, Pak. Ite entan ndeq tao berpecah belah, Pak. Pokokne neke, apa-apa yang meq onggal ya ku lapor meq jaq kepala dusun. Selapuq meq ne. Anu, Beb Arik ke. Dame bae ne. Laun aku bayah pire lueq buluan si, anu, paling neno. Side ke hukum biaya kanak-kanak ne untuk bersih kebon deh. Deh. Lamun jaq mersih kebon dong malik ne jaq bueq buaq bulu angku isine. Jaga kade iye. Oh, silahkan kalau. Nah, ke ante ke bertanggung jawab leq ape si wah gawe meq kesalahan no deh, berani makan, berani bayar. Ya, harus bertanggung jawab. Ya, ane ke ante per milu ya Pak Arif, ya kebon anu untuk makan bersih. Deh. Ante si lain-lain ganti tangkap ke pada anu main bal. Yo, kan dia teman sembahyang, Pak Guru. Astaga. Aduh, teman sembahyang. Pak Arif, Pak, sembahyang asar? Ndeq teman ne. Ayo, waktu buluan orang sida rubuh. Aduh, anda udah sikat kok tau. Kamar, kamar. Wah, boleh, Pak, malah dua kali, wah. Wah, nyet, kamat meq oneq no. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Yo, sembahyang ape ni sampai telu kali nekamat? Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Maka pada subuh ante? Cuman duduk, Pak. Yo, ante Andrea? Itu teman masih, Pak. Di mana dulu ante? Nggih, Pak. Astagfirullahaladzim. Mana kita? Ante pada teimami siq dengan si ndeq neman wudu. Mben malik, mben ndeqman wudu. Cuma suwe-suwe teimami siq dengan si ndeqman besunat. Maka ada berpecah belah. Kamar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Hei, sembahyang yang pada begadoh. Hei, duduk kamu, ya, ini dai. Ini pun. Kalau makan jubah sih pada besiang. Ni bejulu tebahas ni tentang solat ni. Ulang, ulang, ulang. Ayo, pada dulu, Arman. Ada, ada. Rame-rame. Woi, maka memang pulang ni ah. Yuk, pimpin si dengan. Barek gua ada sembahyang sih deh. Lah, ni teman. Makan semparang-semparang pun nah. Timame sih. Dengan si maling buluan. Si melek lah inggit. Inggit, inggit. Ni orang ada ni. Palaran jubahnya dijari lagu. Rumah juang kedua kan, cicit ni. Fir'aun. Karena ante kade ni. Kam juang kuduran dua, selapun sede. Ante juang kuduran tu ulah.